Tsab niag phom no mas xyov li lauj, yog ua li cas thaum yus tsis tau maj siv mas tsis puas tsis piam li. Cas thaum yus maj siv txog tes no mas ho cav puas lawm thiab. Txawm li cas los ntshe yuav tau muab dawj kho me ntsis tso lauj, nyob tsam mus pem teb thiaj tau tua nas tej thiab os. Koj txiv, koj tsis txhob kov kov koj tej nyuag ntawm ko lawm, cia li sawv los npaj wb yuav mus teb os, lig lig lawm os. Aw, ua li ntawd los mas koj niam, tab sis mas tsis txhob rawm maj, kuv kho kiag rab niag phom no me ntsis tso wb mam li mus. Nyob tsam mus txog pem teb tsis muaj dab tsi tua nas os koj niam. Koj txiv, koj tseem yuav kho qhov twg thiab na? Tsis tas kho kho li lawm. Cia li muab cia los hauv tsev mus teb lawm xwb, koj puas paub tias tsam no lig lig lawm na? Mus teb ib ob hnub mam li los kho los pob. Koj puas paub hais tias tav chim no lig npaum li cas lawm? Koj pheej yuav kov rawv koj rab nyuag phom ntawm koj xwb es ntshe koj yuav tau tawg heev xwb. Os, pog laus, koj yuav mus hais dab tsi li koj rau kuv na? Tej nyuag nas tej nyuag noog uas wb noj pem teb twb yog qhov no xwb las sav, txawm tsis tau tawg ntau los yeej tau tawg me lawm ne. Tsis tas li ntawd los yuav tau kho tej nyuag phom no tau mus ua luag pob. Cas yuav mus phem tag npaum li koj, tsis nco thaum noj kiag li koj na. Ua li koj hais los mas, kuv tsuas ntshai tsam wb tsis tau noj tsis tau haus xwb, koj ho hais tias kuv nim phem phem li no ces koj kav tsij kho, koj yuav kho pes tsawg hli pes tsawg xyoo los nyob ntawm koj. Kho, kav tsij kho, kho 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 kom koj tsa tawg hlo ntawm koj seb leej twg yuav nqa zaub nqa mov tuaj rau koj noj. Os, koj niam, tsis txhob rawm maj mus mas, ib leeg xwb tsis tau luag. Tos kuv kho qhov no me ntsis tso wb mam li ob leeg mus mas. Os, xyov li thiab lauj, tej nyuag poj niam no mas pom qab hais li lawm thiab lauj, cas yuav tsis nco thaum noj kiag li os. Kav liam puas chawj thiab los mas, nws mus lawm los nws mus nws ua ntej. Kuv kho kiag qhov no tau tso kuv mam li lawv qab mus xwb los mas. Hav, yog suab dab tsi ne? Nyob rau ntawm no twb tsis muaj tshav nyuj nyob qhov twg na, cas yuav nqov cuag nkaus li ntawd ne? Ab, tsov sav, pab, koj txiv, pab kuv thiab. Ab! Tsov sav, ua, yog ua li cas yuav muaj tej tug tsov loj tag npaum li ntawd? Ua yuj, ntshe twb muab kuv poj niam tom tuag lawm os. Koj niam, kuv twb hais rau koj lawm hais tias ib leeg tsis txhob rawm tuaj, tos kuv wb mam li tuaj, zaum no tsov muab koj tom lawm thiab ces ntshe kuv kawg tau tus tshiab lawm lauj. Ces yuav txaus ntshai tag npaum no li os, ntshe kuv yuav tau khiav rov qab mus tsev lawm xwb lauj. Yog hais tias tseem tsis khiav thiab ces ntshe ib pliag saum no kuv kawg ua tsov quav lawm thiab xwb. Ces cia pheej txoj moo khiav tso lauj. Koj niam, thov txim ntau nawb, ntshe kuv yuav pab tsis tau koj lawm. Ob, txiv Toj Xeem lauj, hais li no rau koj paub, ob hnub ntawm ib kuv poj niam wb los nram teb los, los txog rau nram kev, muaj ob peb tug neev tsov nqis saum roob los, taug kev los rau lawm pem peb zos no lawm nawb. peb sawv daws yuav tau ceev faj me ntsis thiab os. Au, muaj tseeb li koj hais ko thiab ntag los me tub Txos. Ub, yog li ntawd mas nyob rau hauv peb zos no nyuaj li lawm lauj. Yog kawg txiv Toj Xeem, yog hais tias nyob rau hauv peb zos no tseem muaj tsov los lawm thiab mas, ub, tsis tau luag mus khwv noj khwv haus li lawm os, xyov yuav ua li cas lauj. Yog kawg me tub Txos, yog hais tias peb teb chaws no muaj tsov lawm thiab mas, ub, nyuaj rau sawv daws kev khwv noj khwv haus kawg li ub. Tab sis txawm li cas los sawv daws yuav tau mus kom coob thiab mus lig los ntxov lawm xwb lauj. Zaum no ces sawv daws kawg ua li koj hais ko lawm xwb lauj txiv Toj Xeem lauj. Txiv Toj Xeem, thov pab thiab. Txiv Ntxawm Lis, yog koj ntsib teeb meem dab tsi es koj thiaj li xav tau kev pab na? Txiv Toj Xeem, thov pab thiab. Twb yog hais tias kuv poj niam tau mus nram teb, mus txog nram kev ces xyov niag tsov ntawd nws los nws qhov twg los tau los muab kuv poj niam tom tuag nram kev lawm. Au, muaj li ko los txiv Ntxawm Lis? Au, yog li ntawd mas peb teb chaws no muaj tsov lawm tiag lauj. Txiv Toj Xeem, txawm li cas los thov koj ho pab kuv thiab, ho pab txib ob peb tug hluas nrog kuv, peb mus xyuas seb niag tsov ntawd muab kuv poj niam tom mus dua qhov twg lawm os. Ua li ntawd los mas txiv Ntxawm Lis, tsis txhob rawm maj ua siab kub kub li koj thiab. Kuv mam li txib ob peb tug hluas, peb kho phom kom zoo zoo tso, peb mam li mus thiaj li tau luag. Aw, ua li ntawd los mas txiv Toj Xeem. Me tub Txos, peb los nyob rau rooj teb no tsawg kwv tsawg tij thiab, koj yuav tau mus thiab ntag nawb. Ub, txiv Toj Xeem, yog hais tias mus lwm yam hauj lwm no mas tej zaum kuv mus tau thiab, tab sis mas mus tej qhov chaw phom sij zoo li no mas ntshe kuv mus tsis tau. Au, hais dab tsi li koj na, me tub Txos? Tej no yog kev sib pab xwb, yuav tau mus ho. Nyob tsam lwm hnub nyob nyob ho yog koj ne, thaum ntawd tsis muaj leej twg pab koj ntag lauj. Au, txiv Toj Xeem, hais txog kev sib hlub sib pab ces tsis yog qhov no xwb es thiaj li txhais tau hais tias sib pab os. Tseem muaj ntau ntau yam kev sib pab, yog nej ho xav hais tias qhov no thiaj yog kev sib hlub sib pab no ces nej mus nej os. Ho nyob li ntawm kuv yeej hais ncaj kiag hais tias tej zaum kuv yuav tsis mus na. Li ntawd xwb kuv mus tsev lawm os. Au, yog ua li cas niag tub Txos ntawd yuav xav txawv luaj li ne? Au, kav liam los mas txiv Ntxawm Lis, txawm li cas los twb tseem tshuav ob peb tug hluas thiab ces kuv mam li txib ob peb tug hluas ntawd nrog wb mus kiag xwb los mas. Aw, ua li ntawd os txiv Toj Xeem. Cas yuav sab tag npaum no li lauj? Ab, yog ua li cas tsis pom Maiv Xis lawm? Ob, yog mus dua qhov twg lawm ne? Ob, tiag thiab Ntsuv, yog ua li cas neb tseem los pw ob tug niag zoo li cas ntawm neb ko na? Sawv los mas, neb tsis paub hais tias neb pog ploj mus dua qhov twg lawm no na? teeb meem dab tsi koj yuav mus hu niam laus Ntsum wb heev tau npaum li koj na? Tsis paub hais tias sab li no los cas. Ua, Xias, koj tseem yuav hais tias teeb meem teeb meem dab tsi li cas? Teeb meem ces yog neb pog ploj lawm ntag los mas. Zaum no neb cia li mus nrhiav na, tsuag tsuag neb na. Yog, yog, tsis yog hais tias koj nyuam qhuav sawv los es koj tseem feeb tsis tau meej los yog ua cas na? Maiv Xis twb zaum tom kuv lub pob zeb tom ko xwb ne, tua koj lub qhov muag kom loj me ntsis thiaj li pom mas. Ub, yog tiag sav, yog ua li cas Maiv Xis zaum ntawm lub nyuag pob zeb ntawd xwb es kuv ho tseem tsis pom thiab no mas? Xias thiab Ntsum, neb na, cia li mus coj Maiv Xis los, peb yuav mus os. Ua li ntawd los mas ib yam. Maiv Xis, cas koj nim yuav tuaj zaum ib leeg kho siab khuav ntawm no na? Yog hais tias koj muaj zog lawm no ces sawv los peb mus. Xias, nej tseem yuav coj kuv mus qhov twg ntxiv thiab na? Pog, hais txog qhov ntawm koj xwb ces kuv los yeej tsis paub li thiab. Yog hais tias koj muaj zog lawm no ces sawv los peb mus, nyob tsam ib yawg cem thiab. Aw, ua li ntawd os Xias. Yawg Daj, yog vim li cas koj thiaj li tsis pub peb muab tus nyuag ntawm no ntxuav mas? Luav, qhov uas kuv tsis pub peb muab ntxuav ntawm no, kuv yuav tos ntsia seb cov neeg nyob hauv lub zos no puas paub mob siab ib yam li kuv thiab. Thaub yau, yawg Daj, qhov uas koj tsis pub peb muab ntxuav ntawm no es yog koj xav li ko xwb. Tsis txhob thab thab thiab os, nyob tsam peb tsis tau chaw nkaum os. Luav, yuav mus hais dab tsi li koj, cov nyuag Hmoob nyob rau hauv lub zos no xwb es lawv yeej ua tsis tau li cas rau kuv li os. Twb tsis yog hais tias kuv yuav tom tus no xwb, kuv tseem yuav muab cov neeg nyob hauv lub zos no tom kom tu noob nrho. Yawg Daj, yog li ntawd koj txawm yuav tsis pub peb muab tus ntawm no ntxuav li ntag los? Tshaib plab tag npaum no na. Luav, ua siab ntev, tom qab kuv pauj tau kuv txoj kev chim lawm, neb txawm yuav noj ntau npaum li cas, kuv yeej yuav muab cia rau neb noj xwb. Yawg, txawm yuav hais npaum li cas los koj tsis pub rau peb ntxuav lawm ces peb mus. Koj niam, koj niam, koj niam, kuv twb hais rau koj lawm hais tias ib leeg tsis txhob tuaj, tos kuv wb mam ob leeg tuaj, koj tsis yuav kuv hais, koj thiaj li zoo li no lawm os. Txiv ntxawm Lis, Puas yuav yog tsov tom tiag mas? Me tub Yob, yeej yog tsov tom tiag tiag ntag hos. Kuv yeej pom kiag ntawm kuv ob lub qhov muag. Kuv ib leeg xwb ces kuv ntshai kuv thiaj li khiav rov qab los tsev lawm xwb os. Muaj tseeb li koj hais los txiv ntxawm Lis? Yog li ntawd no koj tsis txhob rawm maj kov niam ntxawm ib qho li. Nyob tsam tus tsov ntawd ho tsis rov qab los lawm, ces cia peb mus nyob saum ntoo zov tua kom tau tus tsov no tso. Ua li ntawd los mas tub Yob. Koj niam, koj ua siab ntev nyob ntawm no nawb, cia peb tua kom tau tus tsov no tso, kuv mam li coj koj mus vaj mus tsev os. Koj niam, txawm hais tias koj yuav tuag ua dab lawm los koj yuav tsum mus tav kom tau tus nyuag ntsej muag tsov ntawd rov qab los, kuv mam li muab nws tua kom tuag thiaj li pauj tau koj txoj kev chim os. Tus nyuag ntsej muag tsov no, yog tseem rov qab los dua ib zaug thiab, kuv yeej yuav muab koj tua kom koj tuag kiag. Ab, txiv ntxawm Lis, koj twb hais tias niam ntxawm raug tsov tom lawm no, yog vim li cas niam ntxawm thiaj li tseem nyob ntawm qhov chaw qub mas? Kuv xav hais tias yog tsov tom lawm no, tsov yeej yuav tsum kwv mus lawm. Xyov li thiab os me tub Yob, hais txog qhov ntawm ko kuv los yeej ntseeg tsis tau li thiab, hais tias yog vim li cas tus nyuag tsov ntawd twb muab kuv poj niam tom cia rau ntawd, ho twb tsis kwv mus ib qho twg li thiab. Txawv tshaj plaws li os. Tij laug Yob thiab txiv ntxawm Lis, yog ua li cas zoo li peb lam nyob saum lawj no xwb, zoo li kuv tsis tau luag ib qho hlo li os. Cas yuav txias siab tag npaum no li os. Hais dab tsi li koj na, kwv Riam? Peb twb nyob saum lawj no lawm, tsis tas ntshai dab tsi li os. Thiab tsis tas li ntawd peb twb peb leeg lawm thiab, peb twb muaj phom tib si ne, ua siab loj thiab mas. Tij laug Yob, tau kuv hais li ntawd los kuv loj hlob luaj li no, kuv yeej tsis tau tuaj tej yam txaus ntshai tag npaum no li os. Tub Riam, ua siab loj thiab, peb twb muaj peb leeg nyob saum no lawm. Tsis tas li ntawd peb twb muaj phom lawm thiab, yeej tsis muaj dab tsi los ua tau li cas rau peb li os. Tav chim no los lig lawm thiab, peb tsis txhob tham tham lus lawm, nyob tsam tus nyuag tsov ntawd ho hnov thiab ces ho tsis kam los lawm thiab. Ua li os txiv ntxawm Lis. Txiv ntxawm Lis thiab tij laug Yob, yog vim li cas twb lig tag npaum li no lawm, tseem muaj leej twg tuaj zaum hauv hais kwv txhiaj thiab os? Txiv ntxawm Lis, zoo li tus zaum hais kwv txhiaj hauv twb yog niam ntxawm sub ntag ne. Tej zaum niam ntxawm tsis tau tuag pob. Ab, tub Yob, raws li kuv paub txij li thaum koj niam ntxawm wb sib yuav los laus li no, koj niam ntxawm yeej tsis paub hais kwv txhiaj li na. Ntshe tsis yog koj niam ntxawm li os. Ub, yog tiag sav. Ub, txiv ntxawm Lis, zoo li kuv ntsia mas yeej yog kiag niam ntxawm lawm ntag os. Txiv ntxawm Lis, zoo li kuv ntsia tus hauv yeej yog niam ntxawm lawm na. Koj sim ntsia na, niam ntxawm twb tsis pw tom qhov chaw qub lawm ne. Koj hu seb, yog hais tias yog niam ntxawm no ces kom tsis txhob hais kwv txhiaj hauv lawm, nce los peb zaum saum no nyob tsam ho muaj tsov los thiab os. Ua li los mas tub Yob, yog li ntawd ces cia kuv mam li hu os. Pog laus, pog laus, puas yog koj na? Yaj, cas nim yuav kho koj siab diam os yom? Ub, tij laug Yob, zoo li tsis tau luag kiag li os. Yog tus ntsej muag twg hu kuv ne? Nyob qhov twg ne? Ub, tij laug Yob, zoo li kuv ntsia tus hauv tsis yog neeg yog dab lawm xwb os. Nyob saud xwb los sav. Zaum no mas nej yuav mag kuv ntxuav xwb ntag lauj. Txiv ntxawm Lis thiab kwv Riam, kuv ntsia tus hauv tsis yog niam ntxawm lawm, yog poj dab tuag lawm xwb. Npaj neb ob rab phom kom zoo zoo, yog hais tias nws tseem nce tuaj thiab peb tua kiag lawm xwb. Aw, ua li ntawd os tij laug Yob, cas yuav txaus ntshai tag npaum no li os. Koj txiv, koj yuav tuaj mus nyob dab tsi saum ko na? Cia li nqis los wb mus tsev os. Los yog hais tias koj yuav cia kuv tuag saum ko na? Tij laug Yob, yog ua li cas yuav mus txaus ntshai tag npaum no li os? Tsov tom niag pog laus no, yog ua li cas tsis tuag ncaj tuag ncees, tseem sawv rov qab los ua tib tug niag xu siab ntsuav ntawd thiab ne? Koj tsis txhob xav hais tias koj ua li ko es kuv yuav ntshai koj no na. Koj txiv, koj tseem yuav nyob dab tsi saum ko na? Cia li nqis los wb mus tsev os. Yog hais tias koj tseem tsis nqis los thiab, kuv tuaj saum ko lawm ntag lauj. Ua, ntsej muag pog laus, niag tsov tom qias neeg. Yog ua li cas koj tsis tuag ncaj tuag ncees es tseem tuag ua tib tug niag lem cees tsis paub txaj muag li no? Koj tseem yuav hais tias koj nce tuaj thiab no puas yog? Koj tseem nce tuaj thiab ces koj mag kiag ntag ho. Koj tus nyuag thaub laus ntawm koj, koj cav cem kuv mob diaj. Zaum no kuv tuaj txog saum koj mas, koj yeej yuav paub xwb los. Ua, niag ntsej muag pog laus, niag tsov tom qias neeg, koj tseem cav hais tias koj yuav nce tuaj saum no thiab ntag puas yog? Ntshe koj hlwb yuav txawm. Yog hais tias koj tseem tsis xav tuag tom ob thiab no, koj cia li khiav mus sai li sai tau na, koj puas hnov na? Tij laug Yob, txaus ntshai dhau li os. Yog hais tias nws tseem tuaj saum no thiab, peb yuav ua li cas? Tij laug Yob, yog ua li cas cia li ploj mus rau qhov twg li lawm os? Cas yuav txaus ntshai ua luaj li? Kwv Riam thiab txiv ntxawm Lis, peb yuav tau ceev faj me ntsis, tsam no tsis tau luag li lawm os. Nws peb tug nyuag saum ko, kuv tuaj txog mas nej yeej yuav paub xwb los. Txiv ntxawm Lis thiab kwv Riam, yuav tau ceev faj me ntsis thiab npaj neb ob rab phom kom zoo zoo. Yog hais tias pom tus nyuag poj dab ntawd tshwm qhov twg no ces tua lawm xwb nawb. Ua li os tij laug Yob. Koj tus nyuag thob laus ntawm koj yuav heev npaum li cas? Zaum no kuv tuaj txog lawm mas nej yuav mag kuv ntxuav lawm. Ntsej muag pog los pes neeg, koj tseem ua nce tuaj saum no thiab ntag puas yog? Cia kuv sim ua kom koj plab tshab quav tshau laug soj. Niag thob laus siab phem, koj tsis txhob xav hais tias koj yuav tau zoo neej ua, kuv yeej yuav tsis tso koj tseg. Txiv ntxawm Lis, zoo li cas xwb, koj tua puas raug? Me tub Yob na, raws li kuv saib mas kuv yeej tua raug lawm ntag, tab sis mas cia ib pliag saum no seb tus nyuag poj dab ntawd yuav ua li cas tuaj ntxiv.